to my channel! Today is my special day, kaya tuturuan ko kayo kung paano tugtugin ang happy birthday song in 3 chords. Yes, napakadali lang sapagkat 3 chords ay makakatugtog ka na ng paborito niyong awitin. Araw-araw siguro may birthday, no? So, without further ado, let's get started! C major, fret number 3, string number 5, fret number 2, string number 4, fret number 1, string number 2, C major, skip string number 6. D major, fret number 2, string 1 and 3, fret 3, string 2, hit 4, 3, 2, 1, skip 6 and 5. E major, fret number 1, fret 1, string number 3, fret 2, string 5 and 4. F major, hold like this, fret number 1, hold like this, fret 3, string number 5 and 4, fret 2, string number 3, F major. For beginner, pwedeng fret number 3, string 4, fret number 2, string 3, and fret number 1, string 1 and 2 for F major. Skip string 5 and 6, hit 4, 3, 2, 1 for F major. Next, G major. Fret 2, string number 5, fret 3, string number 6, and fret 3, string number 1 for G major. Next, A major. Fret number 2, string 4, 3, 2. Skip string number 6, hit 5, 4, 3, 2, and 1. Next, B. Fret number 4, string 4, 3, 2. For beginner, hold like this, fret number 2, string 1. Hit 4, 3, 2, 1 string. F sharp minor, hold like this. Okay. Fret 2, hold like this. Then fret 4, string 5 and 4 for F minor. Down, down, or bass, down, or mas kilala sa tawag na boom chick. Boom chick. Again, boom chick, boom chick, boom chick, boom chick.
natutunan kayo sa araw na to, especially kung paano tugtugin ang happy birthday song sa 3 chords lamang. Either A, B, C, D, E, F, G. Nasa sa inyo kung anong key ang inyong i-apply. At sa muli, maraming salamat sa pagtambay sa aking bahay. Ang musikera bilang gift nyo sa araw na to, since birthday ko ngayon. Don't forget to click like and subscribe to keep this channel alive. Bye-bye! See you again next time! Elves again at your service! Bye-bye! Key ang gagamitin ninyo, either A, B, C, D, E, F, G. Hanggang sa masisira ang ating camera. Sana ay may natutunan kayo sa araw na to, especially sa atong bagong noon sa wala. Salamat ulit sa pagtambay sa aking bahay at bilang regalo nyo na lang